Hah? Tangannya keluar. Ini tangan gua. Ah, lalu. Jangan bercanda. Jangan bercanda sih, Bek. Ini urusan orang meninggal. Apa lagi tangannya dilalatan baik sih. Ah. Terus. Terus. Menteras terus aja lo nggak ngangkat. Lah kalau saya ngangkat nggak imbang, Pak. Kau turun dulu. Turun dulu, Dul. Turun, turun. Turun. Kamu nggak langsung masuk ke sini, Mbak, tapi di depan. Kok Mbak masuk-masuk ke sini sih? Oke, saya mau tanya, Pak Komengnya ada ya? Oh, Bos Komeng, udah pergi. Pergi kemana? Udah pergi dari pagi, Mbak, nggak tahu kemana sih, Bos. Jadi Pak Komengnya nggak ada? Mbak ini siapa sih nanya-nanya terus? Mat, Mat sini deh, Mat. Ada sih, Put. Ini sih, Mat. Ini ibu-ibu dari tadi nanyain si Bos Ibu? Komeng. Tapi main masuk-masuk aja, Mat. Bu, saya kasih tahu ya, jangan sembarangan di kantor orang. Kalau mau masuk tuh yang sopan. Kalau mau ketemu sama orang di sini tuh antri, tunggu dulu di situ. Kepo banget sih jadi orang. Siapa yang kepo, Mas? Saya di sini cuma mau tanya loh. Lah, nanya mah biasa aja kali, nggak kayak gitu-gitu amat. Bapak tahu nggak siapa istrinya Bos Komeng? Tahu lah, orang saya anak buahnya. Yakin? Ya. Tahu istrinya Pak Komeng? Tahu lah. Oh, istrinya Bos Komeng itu cantik, tapi dia itu lebih baik, lebih halus, lebih sopan, nggak kayak Mbak, tantang ketenteng. Sekali lagi saya tanya ya, Bapak tahu istrinya Bos Komeng? Tahu lah. Tahu istrinya Bos Komeng. Bu, maafin saya ya, Bu. Aduh, maaf ya, Bu. Maaf. Aduh, maaf ya, Bu. Kalian nggak sopan ya. Aduh, Bu. Apalagi ini. Maafin saya. Marah-marah sama saya. Maafin saya, Bu. Saya nggak tahu kalau ibu itu Bu Bos, istrinya Bos Komeng. Maafin saya ya, Bu. Tahan saya dong. Iya, Bu. Keluarganya kemana sih, Pak? Yang mana tak saya tahu. Lah, ini kok jadi kita yang ngambil? Ya, emang kita kan petugas dari mana? Online. Nah, Bapak ngapain ikut? Iya. Yang benar, awas turunan tuh. Keluarganya? Bukan, ini tangganya. Oh, kirain turunan. Warganya. Hati. Tahan, Pak. Iya, ditahan. Jalan, Dul. Jalan. Apaan? Tangan jenazah ada di pundak aneh. Hah? Tangannya keluar. Ini tangan gua. Ah, lalu. Hah? Jangan bercanda. Jangan bercanda sih, Bek. Ini urusan orang meninggal. Apa lagi tangannya dilalatan baik sih. Ah. Terus. Terus. Menteras terus aja lo nggak ngangkat. Lah kalau saya ngangkat nggak imbang, Pak. Kau turun dulu. Dul, turun dulu, Dul. Turun, turun. Turun. Dah, ayo kita ke mobil, Pak. Duh. Tinggal. Lah kata Bapak suruh turunin aja. Allah. Heh. Hah? Mana? Dulu, kita diskusi dulu. Kelamaan, Pak. Ini kesian, Pak. Nggak boleh lewat dari 24 jam. Emang kenapa? Harus lapor RT. Oh. Emangnya tamu? Nggak, maksudnya nggak boleh, harus dikuburin. Nggak, kita ini pastiin dulu. Apanya? Arah keluarnya mau kemana? Ke keluar. Timur, barat, selatan, utara. Lah, kalau di tempat-tempat ginian mah, Pak, keluar suka ada panahnya. Kalau nggak dipakai buat lomba, Pak, ya. Kalau buat pon kan panah suka pada nggak ada tuh. Ayo, Pak. Nggak pastiin dulu. Pastiin gimana? Udah. Gue mau nyarah kiri. Enggak, sekarang siapa yang bawa? Bukan soal pastiin keluarnya. Ini permasalahannya. Tadi saya nggak bawa, dibilang nggak bantuin. Jangan kenceng-kenceng ngomongnya. Nggak berisik, dia kesian. Kagak kedengeran. Lah orang suruh ngomong pelan. Maksudnya pelan-pelan yang biasa aja. Ayo. Ya, kita lurus kanan. Iya, permasalahannya itu. Itu. Ya, susah nih. Susah, lu yang bikin susah. Dia depan. Masak cuma berdua sama anak gua doang yang bawa, lu enak-enakan. Oke, sekarang ya kita berdua depan. Ayo. Depan deh. Depan. Lu tenang aja, Dil. Dul. Ayo. Sono, Pan. Ayo, do. No sono. Lu jangan tahu. Apa, Pak? Kenapa tangan gue yang diangkat? Emang gagang keranda tangan gue? Ini. Cari orang. Hah? Biar nggak timpang bawanya. Berat lagi, Pak. Masa orang mau ikut juga? Bukan masuk ke sini. Lah maksudnya gimana? Yang ngangkat keranda ini. Shh. Bang. Ada panti, Bang. Ini kamar mayat. Terus? Jangan berisik. Siapa tahu mayat lagi istirahat. Bener, Bang. Ya kan? Iya. Oke. Jangan teriak-teriakan ya. Sabar, Be. Berangkat. Angkat. Orang lagi. Shh. Kade, orang kamar mayat nyari satu orang. Nih. Angkat. Ya, sana. Ya. Bang. Nih, sana. Nah, Pak. Shh. Wiro, Wiro. Wiro. Pan, bantuin. Ada ini nggak? Ada. Diam lu ya. Tuh, ya, angkat. Angkat. Mas gue duitnya. Pak. Hei, hei. Lu kira gue patung? Minta duit. Ya kan ada udah dikasih tadi. Beri duit. Beri duit. 25.000. 25.000. Duitnya gocap. Ada kembaliannya nggak? Bener nggak? Ada, tenang aja. Ya mana? Gue hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, 25.000. Beres? Aku udah beres. Gua kasih gocap. Iya. Ya kan? Asik. Nah, sekarang bantuin angkat. Oke. Diangkat. Ya. Ya, tunggu bentar, Pak. Pak, nyerosot. Ayo. Ya, atur dulu. Oke. Bang, dengerin aba-aba dari saya. Angkat. Ya, angkat. Pelan, tarik napas. Angkat. Pelan. Ya. Turun lagi. Shh, udah, emang dia kedupan nih. Ayo. Siap jalan? Ya. Ayo ready? Ya. Go. Kaki kanan, kaki kanan. Kanan. Terus, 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 terus. Jauh, jauh, jauh. Apa sih lu? Saya masa kawin sama tiang. Oh, sono. Geser dikit, geser dikit. Awas, awas. Semuanya minggir, semuanya minggir. Belok kiri, belok kiri. Pelan-pelan, pelan-pelan. Jangan ngebut, jangan ngebut. Ke sono, ke sono. Iya, lu narik-narik ke sono. Ya iya, jangan. Dulu. Tar dulu gimana? Iya. Ya elah lah, lu sih yang bener dong. Pelan-pelan, Bang. Aduh. Huh. Masuk. Lu Wiro Sableng menang gondrong aja sana terus. Masuk, masuk. Terus. Masuk, pasin, pasin lubang, pasin lubang. Pasin relnya. Kalau nggak ada rel, Barca boleh Barca. Emang bola, Bang. Ya. Terus. Belum, belum. Akhirnya masuk juga. Kurang. Kok gue jadi masuk sih? Deh. Bukain. Woi, mayat hidup, Pak. Mayat hidup apaan? Itu suaranya. Itu preman tadi lu tutupin. Hah? Abang main dorong-dorong gue orang. Wah, ini. Lu ngapain? Ah, ini ini ambulan bukan kang cukur. Awas. Tuh, depan. Astagfirullah. Tua-tua ambeien nih. Nggak bisa bertiga. Ya gue tambahin gocap deh. Gocap, gocap. Belakang. Nggak mau. Be, belakang, be. Ya udah. Kan gua bosnya. Masa lu yang ngatur? Deh, gua naik ojek aja. Hei. Buruan, cepetan. Masuk, Tuh. masuk. Oh. Di belakang, aman. Dengerin lu. Iya. Udah aman. Tahu kan, Be? Silakan, Bos. Ya udah. Udah lu sana, makasih banyak. Iya. Deh. Oke. Abang saya. Kira sebelah kanan, masa sebelah kiri? Emang di luar? Aduh. Ah. Gua berhenti ah. Oh no. Sih. Pangku. Iya. Hah. Sini. Susah amat. Nih. Ayam. Ayo masuk. Susah amat. Aduh.